Tá an go na mar chluisteil Joe. No muin. No muid ar fád a Charles Joe. Tá sin antam sa bheith boga ó tú réile siúd. Tom, ag fógána. Sure déna mission is déna. Nach bhfuil an lá séir agam. Tá sé cear leir tógi mí siad. Hey, déidir go muid go galibhniú. Lone Jazz, Pictory Lua. Well, Tom sé gobarniu, mar's oldid. Damn it! Just leave them. Déna mission is sin. Tá sé cear leir, gur mágad. Caníir ní rá bhí mé cuimhnú. Seans nach é an rud is fear bheith rithir éis a gobar. Beidir go daistíonn cúpla lá sa Erlewich. Níla mé réireis. Tá sé námdom dollarais agus tá mé réige. Chal tú lena bheith hinnéad. Tá agam sin. Well, tugann sé an teach slán ón a leid. Bhí an aib céine ag bríd nóair. Yeah? Well, ní mi sé bríd, okay? Agus tá freigracht ar me le chuid deathair. Tá freigracht ort i do le héin chun má. Just ná Jane German sin, okay? Vince, tá agam gur ar má hána tá tú. A cai mé lenacht raig. Harlan méid a hála agus ní féidir é ahrú, okay? Okay. Katrina. Oh, Jack. Did you like check-up doctor ba? Oh, well, ní mar a hárinse ach bhí masúil go bhecin thu bhís an scuiltí sa seach ag Joma. Ní sé scuilt in a bisteach ach muite. Well, tá said má tá rud a beag ar féidir in éana. Gur bhaid, Jack. Sin rud is measa íon rud a béid in a béana. Ge chuil sé? Na dochtarí rán nach chuil dochta ba. Oh, Katrina. Jack, I should have wrong will she brain dead. Tá go sí an láirlam san hitíisteach sa cómas sin a ríist. Ja má go tuach sí as nóir seo. Bhí London in a chusúla. Bhí na sin dóchas amsa. Cefan ar an níos mó áard amara. Bhí sí tí mar galí beag pear gomach samsa. Katrina, brenna níort sa tá locht creid bhfuil mar sin. Ní sam me man náda sin ní go teo. Katrina, tá rud a cínt a chas ma ainte. Bronner Jack. Shut up, my head's a Peter. Dad, shut that Jack. Good Jack. Drach lácha I bet, tá brúna. Yeah, Nick, Joe. Bronner Jack. Bergen jalliste. Wel, tegum sin. Feice mar sif. Kun míle maad is echt dicht. Shut it out. Slán Jack. Hello, Rochter. Maureen, kann is tú? Go maiid na, go maiid. Deir se an gnéir an stúfa gomper. Níl so gom héin. Siúm go mógóhan agam manis an éon cean seo. Agus go méis slán. Yeah. So, feice mé mar acu, baid tú Jack le check-up nach mai? Bei, okay, slán mar sin. Slán. Feit Fernie, feice mar ball. Alright, seo. Bheith. Slán. Slán an is, slán. Slán ile. Ja, maar dan is een kaart hier. Céirt. Geen praten, ik chef post. Díle, nach bin chuid rán post cepi bheith. Sásta le chéile. Oh, wel, na maar dat je. Hij jogga die hij en van mijn huis te joggen. Na cén go Prince Charming ní cén man sin reit. Hello, kibiet was al. Na tú. Ní bheith ana ar ein Prince Charming bheith le spáir le Cinderella an seach. Go híle? Ja, wat bij van afheid dan. Han lag mij je hart en jogge bi. Rágad, dat is de fós óg. Ik het jy fare, wat goms pianti krauwer. Ó trágus egan í graní na siúbe. Ja, ni rodi gehok sin go fáil. Nach eiste an rud é, ag fras héin mar a géan na letse ar fennam léanta. Ach an rud a furas amach ná, an uair is luam í an dógus agat, sin an nuair a chasford in a kinseart. Doar? Wat am a kinsia?
Nuair a ghlachan tú leis go bhfuil sé ceart go leor bheith le tain, sin an nuair a hagan Prince Charming. Yeah, well, why man can't in it a bit. Is stuff massive? Son. Tá. No, that's all right. Mag tu gyda'n ne? Chonnig. So, ein sgel for Joe. Oh, yeah. Drach sgel, Tom. Dwrs yn doctor le Katrina Garoshi brain dead. Rynst ti? Fi'n Munchausen. O rinne ma eirach sy'n ffog yn iach ma'r stiachach. Honig y had, fi siar o mesi. O reich i beth gwyl si chwmac iawn. Stoi gwrdd yn ceart agad. Gach ni'n smesr yn glan. Fel chas ni hyrwch siar rasi i'r rynnos. Mind you, beth gyda o'r siar sola sy'n cynta Katrina ar felach. Cech o'i sy'n? Wel, da si'r guilt trip wfasach le tamla nos, agos Shane si nar hwg si dohan ar y Joel a couple of mi yn nos, agos nes agos i'r le. Tre. Rwy'n ti'n mi ceart? Sushis. Ond ceart nôr. Dy cri be, he? No, Tom. Mae cac yn o'r, just... Honig marwl beg o'r ymsyn am eid. Gormi sgarter yn edrych. No, dien. Tom, tau. Look, roch am eisiau chola ar ffa tamlin, okay? Ni ceach o'r sgol ystaf i gyn ospital. Can tu stros mor sy'n a hachyn? Tom, look, just roch am a chola ar ffa tamlin ni hein sgil môra, okay? Man, ni lysog am Jack. Nar a ber sgarter hyn edrych. Tom! Tá an córa seo chur níos mó strusar na cuairte bit ar an ospidal, Tom, so má se dá hala just lig dum, okay? Hinéad, ní bhfuil an bheith chuir Jackart, ach bhfuil tosa ceart go leor. Tá mé tá gur magad. Tá brónar. Hé tú scuile leis. Ceap mé gur éis sé chuir ní magam. Thu mé mag go breniu. Mé houseáil sa bhana imagine. Ceap mé gur mé déna go má. Ní cinse go rá. Cos bhain táir se arm. Tá sí tarach. It's just... Hiag mé nach ra mé an aige. Is dochtúir mé. Man bhfuil am an anig ma job. Cá tágam. Tá tú in ánig the job. No pí cho díon ar tain, da bhí cailúnt mhór agat. Tás agam sin. Hiag mé an bhfuil. Ceap mé gur hiag mé an bhfuil. Níor cheall Vince rud a bear an faoi sin Wallart. Bhí an cailúnt céine ag bríd, níos measa. Bhí si sin an daile leis. Ní lista go mar rá. Dulín bríd cuidhá. Iach, bhí sé de bhisna gegi lean sa raig. Bhí rion agus róiseici. Bhí. Ach díag si go déir as Hinéad. Go déir. Katrina, kom hit. She's done. So, ceach bhfuil tú? Bhí ar coppla de fuchas ús ag an áir san. Tá mám stad tíneach le Jo. Fiat me an ága mu cinntaí. Tá sé go mágad rud cinntíí, Catú an neartach an neáil suas. Fach, ní man ná. Tá sem nach chun scéal ó intach mai le Jo.
séasci. Ceá sé tála go teo seine. Níl sopan go túine níl sopan. Ach, tásúgan cecha í nearann sin ar gasú duine bhfuil grábhdó ag ceáil muil. An tú rúdar bílan é hábhar. Stás an dúb chud tribal í héana sa tam. Bhí teo an bhór le Jackríomh. Eisteach an saoil. An eisteach go deo. Nís eistí na mar ceap muid scatí. Katrina, tá bhún go gaith mé seo rácha. Well, bhíon bhealach eile é a chorach. Well, déach maithe híochtas an ág mar a rá. Sigam nach bhfuil éon dógus anna gás Joe ach ní haolaí gás Jack. Ceú rátam. Well, déach bás Joe cuidir le duine cinn teigh. Ba héala hábhar mar a rá. Katrina, na dheilna sé. Ní mi géirí thu a gartú na taidir mar sin, a catú éisteach le. Is ceist bás na bethe seo. Níl sam getí garrá, just abra amach tíideach le bh. Dúirt Joe le Jack písachin, go rumpur sí carta Joneachta, drónar ceir mar a rá. Heistí bheith riamh cuidir le daoine eile ar orlách éon dí héin. Joneach? Se. Tá cear a corp muidir fusa, jaras was, is gan ní fiú cáid fós. Cá sé bhfuil mis sé dúin ú ruta cíns. Ben a bhar a Jack a crochatí le an ospidéal. Is mis sé gabhá buchas é sé ceapag se go des. A Katrina... Tá sib se cracarte. Ní lís ag Jack, tadí fu seo. Í le mé butchers, fertagaí. Katrina! Ó ní bhreanna na scéal go máchar i buna seanile, bhí líam seinine caiint le Catrín ar i fón. Tá go hálc na bhil, agus darc sí go fálan í cerétar. Nach bhfuil sama, a chan níla sa ceachtar an cetánáin, nach bhacha tú héine, hí do chutir blódí héine a chréúid. Bhí go díra, a buchas da dhé hannig me deas. Als tá a leintú go tahan rud agad. Á mar sé sinní nírinne. Sára tláinte na táinte de siad. Bhil caiime se bhí mar a bhaie. Nó í diagat stór.
Angela. Kegel tú oire, chá sampa trochla dal. Well, ce bhfuil casí stoí níos sin na leta síl teir chuoi. Bhfuil 76 mar se le. Nis 76. So nis. Ó Denise? Ja? Ú tú go le múhfuil, sin an beannach amach. Tá sam sin. Ó, mu an raic le chuoin. Oh, hi Denise. Heb maar gemaakt of Jan. Liam, dog mé mór dúir se haimidin. Ceam gur sa siomfol go dog mé ar leit a súlam gorog. Tú right, Will? Yeah, well, tá beag an on curra is dócha. Cas mé le Angela díor chun sin agus well, thug sin dream licum. Agus sin dá bhecha an bailach ar ag do bhátharm. Ní hiigem cé fá goil in iir sin bhua eici chum. Fug mé amach nar díor siar. Ja, dat is hem, Denise. Dat is hem. Brianna, ábhar me, ceach rúta go le síle. All right, is dócha. Ní eici mór an din áire, ní bhíonn si hart an iir sin. Mis an na lad stoi. Duine acu rénos. Ja, maar kom tegen het, hè? Ja, gur mahat ach ball. Ní ein deafan. Bí kaintlam. Verkeerd. Ní de sam. Sugus siúd. Denise, Hi, Mac. Dog mé mór dúir an se haimidin. Whatever. Ja, kom se leis again. Ag radio, dog me, wat ik iets chin. Slán. Tá cuairtear agad sór. Hi, Raina. Hi, Eddie. Right, well, mi sé go stop brenn ar nócht, so. Slán, Dad. Slán, Liv. What's all right? Tá. Just ceap mé de glór gáil tú beaglíonn híos an it féin. Sinna méid. Dúr an bhíanam. Hís mé tá tarlaí. Oh, no. Branny, Raina. Tá mis mé héin trína chéile faoi. Tá brónarm. Aim chu ceantach. Tasa? Ceantach? Bhí mé héananig stúir se chulgrána le. I mean, níor se seo tilteice. No, Dad. Dad, Raina, céad bhí de caint? Sinead. Céile. Sinead? Ní nach rosada. Háil sin páiste. Oh, tá sé sin ó bhásach. Ja, má rosada. No, céidir a bhí sa caint. Tad, rud an eile, is cum a faoi. Branny, fu mé seoit. Le go méid tálas an scrúdia. Oh, Eddie. Tá go hálan. Ó, Mhaire, ceachú bhfuil tú? Ó, Nancy, agus Daniel. Ó, ceachúil se féin? Ach sé tú síos len. Ó, sin hí áid írin se. Se go dánig meisteach go bheith cinnear a líam séine hart. An dealín barádach. Smá ví sam gon seo jóne. Hachan se caiisiar chuid pintaí nig teháile go bhéla lecha má. Well, níle chamar a leid sin ghfuil se gáil naon áis go ceann tamar. Sa síos is bíoch teach agat. Ó, sin níl sam áid íre. A bíoch ceann amháin agat. An ní bhhar ó se mestói. Fair play agat. Ceidir a agat? A belí gáin Daniel mar se a hiile. Nancy, ceann eile? Gin and tonic. Ballygown agus gin and tonic ar a mealach. Go mí maid a Daniel.
sé Daniel, go dtíh sogad. Á se bean ar a déimí am faoin Nancy. Ní se bháir níl buile. Se goir déarneanú níl céala be heigi. Agus tá ag bháil te be sem chroí nach bhfuil chalín 10 a castaló le go bhéidir te sa crú síos. Ní léon chumar an scéal go bhfuil gantanas chalíní chu isteach ar líon. Mu sin nach is meas ar fáir, agus níle sé a lé. Ach cechutas agus do bhirt ar féin? Ba bhirt dar? Tá agus Jack tá mera. Ó go tíal. Na cámérárá se beganíon eiste go túús ach tá bhirrtacha an jazz, agus ní bhí mána méid sin ar réanas. Ní bhíon túhhanam, bailí le ó í go maidí na ggóil sa rágur neanú ach go néirí se le. Ní bhí man bhfuil cuilaí inis. Ach éiste bháire, tá rangan na potadóireachta tosnú sa spidéala gan seachtainna, meoch spéis go golan? Potadóireacht. Ó caiimrá nach rudar chuoine mé a bhaid mar deara. Ach tá go lánach me chu séid, béidir an. Is a bhrá. Agur mai a Daniel. Mahu. No, Lana go. Well, de hína dhearní. Yeah, well, tásúla go nach mai sih clocht le hobrid seo go sin. Gur mí mágad. Ok, slán. An efig? Se. Agus? Agus céird. Níl tú goil is teach mór go bhfuil? Nílim. Tá tú níos fearras. Más tú. So fuair tú lócam áráid. Vince, tá chuileúirt agrathe ní gáid bheith búra, ok? Brenna stór, níl anna go bhfuil an búra fút, ok? Right. Lena Rag, níor mé brenn rud a bit. Tá mis gotas a chola, I chá. Ní bhrína. Bhfuil é imi? Dad, tá Eddie imi le fada. Bhfuil bhfuil tú réitiid an scrúdó marach den? As cad heapan sa bhíon mé is just a gisna na haifanaige? Bhí ná ban an clegin tím. Tá mis gola chola, I chá. Tá sé gola chola freisin. Í bhá. Ó, go mar isce. Jack, Cich bhfuil? Jack. Le sin terábhna acu? Ní cnach carút. Goile, beideochad. Ní bheith, choíire ní bheith, just seachaí hána meisteach le couple of mána crisps. One the munchies muidigus muid brenn ar telly. The high life. Rud a get marsin, Brenna, á tá tún seanis ná a maiid ceanna bheith. A choíire mí ní bheith, se be tam fanachtar. Cínte? Dearafa. Right, bhharnaí rud ceanna. Ja, gramad, Jack. Yeah? Seans nach raon fón ar Tom hiocht maach nacht. Hís méid a hála neamh sa gafé le Catriona. Le Catriona? Cé a hála? Ó, nar in se gaid fé. Bernie, musa a halanis. Come on, cé a hála? Right. Well, bhí argon sa cínta ar Tom agus Catriona neamh sa gafé. Maiall ar Joe. Bhí Catriona le Candle. Tá mai heap a grist cans fí donor cards. Ach, Jack, tá cínta gur míhiiscin sa cínta Ní hiiscin dámór a bhí anna Bernie, cum an isce. Jo, bhfuil Jack mí hanna hén. Mé gur an teach gil couple package crisps. Yeah, hánig. Má gros go mis mo chláb mór. Míall, hiis mo chuis churán. Hahan sé go mór lom, Eddie. Mis freisin. Cá mu é dhéanamh bhór céint eile. Branny Sharon, níl sam cin chuig lena seo chur. Coil dúach Eddie, sinna chuí is fear gcónaí, is cum céir do deir daoine eile. Mis winna féin méid a hála. So? So, níl me gurí go methe gartaí ach ní éiti mu dhéanamh ríis. Gerta? Fan second in is, Eddie. She don't go wire no go cross all dogging and shut. She need row on dump socks piece of spree. Ó tá sam? No haver go gapan tú gra me críomh riste dí. Ní gáid bheith imneach ar an scóir sin. Nach gapan tú bhfuil go leor ar fláta Catriona gan rud mar sin éir. Ja, well, tá mé sé farrúcha mai, Jack. Well, tú hénas cinntaí lei sin, Tom. Agus ce am enime sa dhéanú. Sí sí sem hún gan tadí dhéanú i ligan orm nach bhfuil tadí mé cheart, cosí letse? Tá me ná ar a thuirt chum héin í le an cháil goite bheith far amachchum. Well, caihí duine éigen a bheith réalaoch faoi, Jack. Réalaoch, Jesus, Tom. Ní clúad céir do rinne tú bhfuil. Ar waithe letse bhí me? Ach ní eibríon transplants mar sin. Ní féidir a siúsús ag duine agus cria éar orra. Jack, tó go ré é. Nó bí chuir stras ar taíon. Stras? Tusa tá chuir stras orm?
Le a chuid fosál agus seafáid! Jesus, Tom céan óra bhfuil do chun lecha leis go bhéit an básáil. Agus ní féidir leatsa ná lumsa tada í ana faoi. Seachas lecha leis. Más ar wathe lumsa atá tú, just éislam. Mar mar a maríon téim chríime, se chuí a flúchas tosama. Ach, Jack! Bais agus sí mór ceart den uhéin. Bitseach mí éfach gan bhá. An nach rud a billen í héin a hábháil. Níú tú é leis.